Patayin mo na, mamamatay to. Patayin mo na. Yes. Ilang taon ka na? 18. 18 po. 18 years old. Pwede na mag-bar. Pwede na siya makulong. 18 years old. 29. 29, 18 nga, diba? Ikaw, ilang taon ka na? 7. Taon ka na. 7. 7. Bata pa pala. Yes, siya yung pinsan. Nag-aaya siya mag-picnic sa bukid. Hawig ni Rocco na sino. Pogi yan! Dati sobrang chubby niyan. Ngayon sobrang fit na niya. Child abuse. Ano child abuse? Matanda na to. Hindi na minor ang 18. Hi, Selena. Lupa ka ng artista, loko. Hindi naman po. Sabi niya, daw, Gusto diba? pong mag-artista eh. No, gusto niya mag-artista. Idol ko po kasi si Robin Padilla. Si Robin Padilla daw. Diba? Si Robin. Yung yung lover, boy. Yung Mista. Sali ka sa PBB Teens, diba? Wala na kasing diba sa Japan siya, sabi niya, gusto na daw niyang, tumira dito sa Pilipinas, kaso wala siyang trabaho. Ang trabaho. So, ayan, gusto niya. Tapos, sabi ko, mag-vlog ka na lang. Nagpapaturo siya paano mag-edit. Nahihirapan din kasi mag-Tagalog eh. Siyempre. Hi, babe! Boring kasi sa Japan. Totoo ba? Boring. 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 Walang kasabi. Sino kasama mo? Pinsan ko, babe! Japanese. Joy, tara! Mag-ano tayo, Hello Joy po. Bar. At dyan si Joy. Joy! Sana ka? Ay, ito. Kamusta mo? Ay, kaya magkilala mo ba? Joy, manahiningin. Manahine? Ang pogi naman, di ba? Gusto niya mag-artista, babe. Kaya mo 150. 150. Hmm. Saan mag-artista eh? Grabe naman, babe. Bukas. Artista? Huwag naman tax, pogi mo. Tara, Joy! Oo. Goal. Go. Mag-artista ka na po. Ito. 18 years old, babe. Nagja-Japanese. Nihongo siya, bete. 日本語っすか？日本語めっちゃ少しねできるんですけど。名前は名前は自分あれですね。タクっすね。タクって言うんですけど。よろしくお願いします。子供の時ね、タクちゃんって。そう、タクちゃん。子供の時はタクちゃんでしたけど。今も？いや、今はタクって呼ばれる。タクじゃない。もう大きくなったから。そう。すっごく高い。タクめっちゃ高くなったんだ。子供の時、こんな小さかったもんな。小さかった。結構。こんなちっちゃい。maliit pa ako nun eh. Rio みたいでしょ、子供の時。Oo. あとすごく。Ganon.まだ学校だね。まだインスタグラムでライブしてようかな。ライブインスタグラムあるの？ある。わかんないな。なんでわかんないの？フォローして。インスタグラムある、やってるね。まあいいや。mag-live po ako. どうもありがとう。Siguro nasa ano na siya, nasa 6 footer na siya. 6 footer.
Anong six-footer? Six-footer! Wala eh. Pangalan niya, Taco. Pangalan ko Taco. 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 Hindi, babe. Ayan. Name mo. Lapag na name. Hoy, nandito yung magtropa. Ingay. Hindi naman takoyaki. Takoyaki. Yan Ay yung po, ano. I mean takoyaki. Oo, pwede. Yan yung ano, pamboysit ko sa kanya dati. Takoyaki. Tako. Ay, Taco. Takuri. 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 Pag nag-aaway kami. Oo, Takuri. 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 Hi po. Musta po? Tako. Takuri, no? Takuri. Sabi nag-aan. Hindi na rin tsura. Tsura. Nansay dati. 18 na po. 18. 18. Ang dami na nag-aan. Matangkad yan, be. Sobrang tangkad yan. Siya yata yung Ay, pinakamatangkad sa amin. Selena! Enteya, ano na, kailan na tayo magkikita? Gimmick naman tayo, mga pre. Singer ba siya? Ang ganda ng voice. Hindi naman. Hindi, feel ko, ano, nahihirapan kasi siya magsalita. Nahihirapan. Auntie. Ayan, magkanta na ka! Ha? Ng Japanese? Japanese na lang. Baby ni Wow! Kimi to nara baby with you いつまでできるじゃないですごいWow, pupunta ka Manila. Let's go. Marunong ba siya sumayaw? Ano, konti lang. Konti lang. Konti lang po. TikTok dance. TikTok Love dance. you, babe. Grabe ka naman. Bakit? Paano si mother? Ano po? Taray, mother. Hi, Cassie. Kasi hindi ko muna papasok ng school. Saan punta? Sa Pabalan daw. Di ko nga alam saan yun eh. Pabalan? Nasaan na sila? Eh, wala lang eh. Ay, wala na. Pabalan? Ria, wag mong open yan. Mainit. Pabalan open. ka na. Akin, bandang kang kasala, balog yung pabalan. Hindi ko nga alam daan. Nawala na sila yung mga sinusundan ko. Sure po ta chura kasala te. Cowboy kasi ako eh. Punta ka diretso te. Di ba, tsing kasala ang bayo? Ah. Ang kabila, balo ko te.